Kei te whakapātaritari ngā māngai o ngā rūnanga ā-iwi o Te Tai Tokerau i te Kaunihera o te Raki e pā ana ki tā rātou mahere keri kohuke. Hei tā Pita Tipene o Ngāti Hine me whai wāhi ngā iwi ki ngā wāhanga katoa o tēnei take, kia mārama kehokeho ai rātou he aha te aha, he aha hoki ngā pānga o tēnei mahere ki a rātou. Ehara i te kaupapa whai hua ki ētahi. We don't need to sell our assets in Northland to get a job and destroy Northland forever. I kapi ngā kuaha o te hui a ngā heamana ā-iwi o Te Tai Tokerau me te Kaunihera i te rā nei, engari he mea whakatakoto wero mā ngā māngai ā-iwi mō ngā take whai pānga nui pēnei ki te keri kohuke. Kaua e haere poka noa ki te tutū haere i ngā whenua o te tangata whenua kei konei. Ehara i te mea kei te whakahē katoa i te take nei, engari me mahi tahi. E hiahia ana ngā iwi ki te mōhio anō hoki he aha ngā rawa kei raro i te whenua. Engari, engari kia tangohia ake ēnā rawa, i te tuatahi me mōhio te iwi, tuarua, kōrero me pēhea ai e keria ake i ēnā rawa. He kōrero anō tā ēnei kaiwhakahē o te Pāti Mana. Mā wai ēnei, ēnei taonga? Mā te Kāwana, mā te Māori kē. Ko te whakahau a Pita Tīpene ki ngā iwi, kei te whai rātou i te take nei, i runga i ngā manako mō ngā uri o nāianei, o āpōpō hoki. I te mutunga, me tirohia he aha ngā mea kei te pae tawhiti, hei painga anō mō te katoa, kia tūpato, kia āta haere, ā, kia kōrero te katoa me ngā kaupapa katoa whakaatungia ki te iwi whānui. Kaua e hunahuna i ētahi o ngā kaupapa. Me tuku atu ināianei ngā whakaaro a ngā iwi mō te kēri kohuke ki te kāwanatanga i mua i te mutunga o tēnei marama. Irina Smith, Te Karere.